Hefur verkefni Kasastan svona smá kannski breytinga á vartamönnunum vegna meiðsla? Já, Sölvi Geir og Theodór Elmar Middir og hérna, við fyllum það upp með Jóni Gunnar Fjólusinni og Hauki Heiðari. Voru þeir öflugir í Kanada líka? Voru fínir og hérna, hafa svona verið að spila þokkalega vel í þessum svona æfingarleikjum hingað til, þannig að ég voru næsta mennin. Hvernig er svona okkur áttu vonu á þessum leik úti á móti Kasastan fyrir leik? Já, þetta verður í fyrsta lagi bara erum við leikur óvenjulegar aðstæður sem að margir af okkar leikmönnum hafa í rauninni ekki kynnst. Gervigras og spila innanhús og svona það er ýmislegt fyrir utan kannski andstæðingana sem að geta truflað og við ætlum að reyna að haga undirbúningnum okkar þannig að það verði ekkit sem koma okkur óvart í þessum leik. Það er svona eitthvað sem hefur ágjör að svona þessar ytri aðstæður geti truflað með? Nei, ekki, við höfum farið svolítið yfir það, hvernig við bara teknum það og eins og þetta að fara snemma til Kasastan og bara kynnast þessum aðstæðum og vera þá full klári bara þegar að leik kemur. Svona miðað við svona síðustu bara mánuð og ári í landsliðinu og svona slæm úrslit eins og í Tékklandi, við höfum svarað þeim yfirleitt vel? Já, svo sem... Jú, við höfum ekki tapað mörgum í röð en hérna við komið tap eins og móti kýpur og komið tilbaka svona að svara þessu vel. Já, og ég held að þó að tap sé aldrei gott þá kannski hjálpar það okkur í undirbúningnum fyrir þennan leik sem að er mjög hættulegur leikur og stærri knattspyrnuþjóðir í Ísland hafa lent í miklu vandræðum úti í Kasastan. Menn hafa kannski svolítið áhyggjur að beðja framherjunum, Alfreð er ekkert að spila, Kolbeinn að koma tilbaka úr meiðslum, deildin ekki byrjuð hjá Jónitaða, Viðar farinn af stað í Kína, er það eitthvað sem svona þú hefur áhyggjur af? Nei, það er alltaf einhverjir sem að hérna er að spila í Skandinavíu í þessu landsliði og það er bara eðlilegt að menn sé ekki konur á fullt. Við þurfum ekki að væla það þegar allir leikmenn Kasastan eru rétt að byrja sitt mót, þannig að við þurfum ekki að væla þó að 1-2-3 leikmenn sé ekki að spila mikið. En svona Kolbeinn lykilmaður sé ekki kannski í toppleikformi, er það ekki svona, það er eitthvað til að hafa áhyggjur af? Kannski ekki til að hafa áhyggjur af, við höfum úr mörgum leikmönnum að moða en hérna og við getum ekki ætlast til þess að allir séu alltaf í sínu besta standi þegar að kemur að landsleik og við fáum meiðsli eins og aðrir og hérna. Þannig að við erum bara ánægður með þennan hóp sem við förum með þarna út. Eiður Smári kominn aftur inn, það er náttúrulega, gleður allan stuðningsmenn, hann er náttúrulega sýnt það í Englandi, hann er ennþá fullt fram að færa. Já, og ekki bara fótboltalega síða á vellinum, mun að hjálpa okkur getur hjálpa okkur í þessum leik. Heldur bara reynsla og svona bara hjálpsemi við aðra leikmenn að tækla sem feril. Hann utan allar er hann líka ákaflega mikilvægur fyrir hóp.